Gimana kau tanya macam Yerümün? Welu, Yerümün pulang ko, nuta vacinamen lamin. Kom ta liwan ni, lawan niya bayan. Kat faya may tikal-kal, kita ka lawan niya bayan kuifi. Tukua wasamo, kuifita ni, kusam keche fita ta kintunge ka foy. Pame chita semay tani, kapya tani, awas ke foyangan. Femechita, fantega itani ftake kapya awas ke foyangan kuifi ni. Incheta mapudungun. Incheta mapusungun. Yerümün Kurewen ka Lhalhün. Niulu epuche somoka wentu feita mafun pingekei. Tefachi mafun meu epureñ mawen trau ketui. Tefachi we Kurewen meu. Reñ mawen tarume falita mapuche mongen meu. Pei meu epuñpele ke yu kei tapu reñ mawen. Kuifike che ka yeke fuingon Kurewen sumo ngilyan tu somo. Kemen men ngelu wentu maten penke fui. Une kulike fui, kulin makuñ, trailonko, kulkai. Kinyeke ran. Ulngeke fui ngapin ni reima. Amy nga chumge chikim fimi cheni chao mami. Amy nga fei piken inche nga ngilya tumeno ta mi chao incheni chao mo pikefen. Femge chi? Kisipa kulo kormena yem sipa dia kau di Kormenia nente pa ke fui tani chao. Weni kau ke fuingo. Rosa ko mai simulare sibu ko. We. Juan di ke bu sin sesam. Weni kau ke fuingo. Fei mo feita imita mi sulinge imo. Elo imo tami chao kisu tava tani incheni ni chao mo. Inche nga kulieno tami chao piken ngilang mireke nga. Si. Chemelu fi kimlay mi chem elungen tami chao tay mimo. Ufi cha tukufin chem chalita makun. Kurewen pingei traulu epuche kinye somoka kinye wentu. Kuifiem tangya chisomo wenye ke fui. Peimeo amu ke fui kinye werken tam kamel tisungu. Peimo no tam ka ulu engen puñpele meleke ita mafun. Te faci mafun meu amu ke ita pureima ka uwenui. Doi kuifi mleke fui capítulo. Tisomo weñenge que fui kimkela fui
Cheni buwan kinyekemo. Kachi wentu kinyekemo kimkela fui rume. Ti wentu kelyon pike fui mofu wakeche ka kinyekemeo malome ke fui rukani ngapitun yal tisomo. Pemngechi yengeke fui. Ngapitun tawaimi maten pingeke fui pinolu rume. Sau mai mleke fui turumo won songo longkoengo. Cinta i puma puchengen kunyu tuku ke in cheo tani niewal ta tomo engu wentru. Mawisanto meu kunyiun ngei ni kuretuam ka wentru tuam ta pusomo kinyeke meu konu kei ta pu penyen puyay. Ei meu meleini kunyu tukwal ta Kurewen ka poyeu kule chiche. Konoka tingen histoyon petum lelu polkuma meu ngen kefi. Choyi nentuke tia nias chuchi konoeteo. Filupin ya fui pakarang ya fui ka ngen mawisang ya fui rume. Nia penyen kelechi somo. Nia penyen kelechi somo meleini kunyu tuwal meleini amunwal mawisa meu leufu meu fei meu melegi ta ngen newen fei mu ta perimon to afui ka trafen to afui tiwe penyen. Soy rumel ranyantu ka wanunantu meu. Kui fipiam Chem. fei Okay. kita ni kuche. Ya fei. Alto tu kenda inseta chikan. Kamela ita miyawan ta niya chelita somo. Amo kela ita mawisamo. Miyaw kela ita layelon. Miyaw kela ita kujinta panengay. Amo kela ika. Farel niya ketita chichita kujinta penmuta niya chelelo pingaki. Fei pike fui Mai, bai ta ke che fei. fui inche ka al ke tuken. Mai. Fei ler ke sum ta Feli ti. Ya. tati. Feli. Ka pelay biyang repen nga po. Aye ka ito'y reketa somo. Meter nechelele ta ka femeshi yepo filo ta perki. Pen nga tiemo. Chen filo. Fei ta depo ta neter kita. Relasyon ta ni compañero ta ni wentrem. Aku tuluangan. Mai. Fei ta pun, fei ta oye ka utoy mo ka. Fei. Y feita con nepiam ta nie piñeñi ta yepu filo ta pisomo Konawi. con nawi fei piam ta ete piñeñ kelita pisomo epene ta ni piñeñ piam soy pa wawi ta ni cha soy pa wawi feita kuchan chipai piam y nie kanolo feita peloto kita la wento chef machi liem te yema. Kiyen me wentung ya fui. Ka somong ya fui rume. Nyeplen luti somo. Umelai lilial lama ke luti achawal ka kulin rume. Tipol kuma ni niel kume tipala ya fui. Kume choyila ya fui. Ka lelinwal lan kiyen ni tunwal ni petarume. Feita konuun kutan pintamlay. Wepinyen meleini tapitun yangyal ka inkan yangyal. Kinyeke che rumain ma niei weshane wen.
Fei meu kutan kei pup chigeche. Nye kutan pinge kei. Fei mu mulei ni la wentual. Welu kinye ke kafe mwechi la kei tvachi kutan meu. Nyuke mulei ni usun mani afiel ni wepenyen. Fei meu pontula ya yeo weshake newen. Kepulwe meu ka komchem kunyiniel ni kemenewe ni kontunual wesake newe. Utakunong ke ni wal yeliya wal tipnyen. Fei ni nyuke perimeu muyawul ke ni pinyen. Fei mwechi kontukila yu wesane wen cheu ni rupan rume. Fei mwechi kutankilai ni choyin. Pupichigeche. Rume fali ni kume temal pupichigeche kom kimun meu. Kuifiem leke foi kinye sungu la kutun sungu pingelu. Fei meu tilaku eluke feyeu ni ui kinye weche. Fei meu la kup yu kefuingo. Welu kafe mwechi mulei ni yamuwal kom sungu meu. Kafe mwechi tifichalaku mulei ni elua fielta kimun ni kumeche ngiar. For term ngem magela ya ime for term tefata winyo pengidati winyo ta au kantu beyem tapalin tache tamu ta pali kantu gitache mai emi pali fengai me kantu ai emi ta mi pali fengal pe umangen mai fele Chiwento kapchisomo ka alipichimuten elunge kei poyen sungo. Pemgechi azum klekei. Chebni kisawun ni put unen ke tem feikom kimleru pukei chumken ni puche. Ka kimke ye peu meu, koneu meu, ayekan meu, ka ulkantun meu. Theo soy wechelu inaswam ngekei ni weche kam somo pe ni niam jam sumo. Poyen sungu niele, poyen niei ni pura imameu kani karukatumeu. Femngechi kim ngekei nien kemeke sungu kani nien mo. Tem che. Theo tem luta che. Malay ni rakitha mal ni mongen. Kafe mwechi malay ni ngene mal. Jumwechi ni amule ni mongen. Nial ta nor mongen. Peimu ni puf takeche. Wetha femlu pei pike yeo. Pem kekil nge cherkenu pingia fuimi. Umau tam. Mlam chelkom tam. Tva chiruka nge kela voi. Nyep churuka. Anam ka Nyep churuka. anam ka tam kave nge kela voi. Pufta que che, toy yam ngekei alun tupantu ni nien mukiman. Kim chenge rupukei. Ka kimeltu rupukei hoina inatem.
Bigutan cawan walu. Oro namun. Awan tawalay. Nasentikin. Butan. Peipike chumngechi ni el kunungyal ano lale ka elu ke chumngechi ni il tungyal che ka ni chumlial layim. La luta ftakeche e lini kimun. Pe meu ni pura ima. Fotum laku cheski tukulpa kei na trammeu. Kahem ngechi soy falil tungekei ni mlenun mo. Layim che lof meu lonkong ya fui rume ka machi che ngan pin ka kam ka ni nen che ni elu kiman lof meu fei meu mulai ni ke lungyal ka amul plinga kei ni kame me ya wal ni pelyu tielun fei ta soy mulai fantepo mapuche fayenton meu kuifit ti lanzungu fayentun meu con el tule que fui cañi newenche. La luta che kamongen nieketui. Kamongen nieketui kamapu. Welu kim niai kom sungu ka kom newen melechi nagma pumeu ka wenuma pumeu. Fei meu ranginyel wereke meleketui inchin meu. Elewun sungo melekei melipun ka meliantu. Ka melipun puru keiche ko mayekan sungo kei fil pepiluun meleke fui tawunche meu. Tuntepo un ni puraima ka lof pemngechi kei tingen sungo. La luta che ni puyu la kelai. Welu kama pumeu mongele kei. Cheo ni mele ni pufetake che ni pureima. Fei meu ta mongele kei. Ti puyu ketule kei. Laita che tukule ngekei ngan fiem nial kanyi kemefeleam kamongen meu. Femngechi ni ruf keme ketual ni puyu ka kema pumeu. When